Чӑваш Ен ертӳҫине ыйту ҫак мелпе паян Тантӑш хаҫатӑн ҫамрӑк корреспонденчӗсем те усӑ курчӗҫ. Тӗрлӗ ял-хулара вӗренекен шкул ачисене мӗн кӑсӑклантарать-ши? Юлия Адюкова репортер малалла тӑсӗ. «Тантӑш» хаҫатӑн пӗрремӗш номерӗ «Пионер сасси» ятпа 1931 ҫултах тухнӑ. Шӑпах ун чухне пуҫланса кайнӑ та ҫамрӑк корреспондентсен юхӑмӗ. Паян ҫак хаҫат республика, ҫавӑн пекех унӑн тулашӗнчи вун-вун ачана пӗрлештерет. Чи хастаррисемпе маттуррисем Чӑваш Ен ертӳҫипе Олег Николаевпа йӗркеленӗ пресс-конференцие хутшӑнма тивӗҫрӗҫ. Эпӗ Олег Алексеевичран вӑл ача чухне кам пулма ӗмӗтленнӗ ыйтрӑм. Вӑл мана космонавт терӗ. Унӑн хуравӗ мана питӗ вӑйлӑ килӗшрӗ. Эпӗ ӑна интереспах итлерӗм. Юнкорсем тӗл пулӑва чылай хатӗрленнӗ. Ыйтӑвӗсене те хӑйне евӗрлисене пачӗҫ. Акӑ, сӑмахран, Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑ шкулӗнчи Степа Степанова, Олег Николаева ача чухне айӑпа кӗрсен кӗтессе тӑратнипе тӑратманни кӑсӑклантарчӗ. Пирӗн анкарти пысӑкчӗ, анкарти ӗҫлеттеретчӗҫ. Ҫын ҫумлаттаратчӗҫ тата ытти тутаратчӗҫ. Тӗлпулӑва республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен 17 юнкор пуҫтарӑннӑ. Кӑсӑклӑ хуравсем ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ статьясемпе хыпарсем шӑрҫалама хавхалантарӗҫ. Паянхи кун ачасемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн эпӗ ыран шкула кайсассӑн ҫак ачасем паянхи мероприятине тӗлӗнмелле туллин ҫутатса парасса кӗтетӗп. Эп тӗрӗссипе каласассӑн ытти наци республикинче те тӑван чӗлхепе пресс-конференци ирттернине ҫамрӑк ачасемпе, ҫамрӑк юнкорсемпе илтмен халиччен. Тен, пуль те пуль вӑл, пур та пуль вӑл, анчах та эп илтмен. Ҫавӑнпа та ку мероприяти питӗ интереслӗ пулчӗ. Ачасем пачах та кулянмарӗҫ, пӑшӑрханмарӗҫ те пек туйӑнать мана. Ҫамрӑк корреспондентсен тӗлпулӑвӗсем татах та пулӗҫ-ха. Ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче юнкорсем слета пуҫтарӑнса ӑсталӑх лаҫҫисене хутшӑнӗҫ, хӑйсен ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетсе ҫӗнӗ паллашусем йӗркелӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов.